Ananusan nyo, ti pa nagibasak tata, iti surat tayo. Agabukin ni Myla iti Hong Kong. Ayan. Sagudahin nga ti surat ni Myla. Dear Cousin. Sakbay man ti amin Cousin Yong, kablawang kay mampalang kinaimbag nga orasyo di tanemar si studio. Stameten ka digiti padak nga naruay nga agbibuya. Iti kanayon nga agbibuya iti programa yung kablawak pa digiti padak nga OFW nga lalo ka digiti napadasan na meten ti nagsurat ti problema na. Ket naawis metirik na nga mangiburay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag nga saan lang nga iti agdama nga mapaspasamak ti nakibinglay no di ket irugi idi ubingak paylaeng. Ket kas ti makita yo mga kasin ti naipan iti titulo deti nga episode, deti nga programa, deti nga surat anya na kinamalas kunana. Tasegun ken ni sender anya na kinamalas kunana. Yeah? Ket kastoy pa iti kuna ni sender ubing kami pa idi taan na addaan iti sakit ni inang mi. Tapos na masaksakit lang aruden ti inang mi. Nauyong mamartek ken irresponsable pa iti amami. Na imbes ko mga saan nga agbarbartek, tatulungan na kami nga mga iwan kininanang, o tulungan na ni nanang nga mga iwan kada kami. Nagagatbat ni tatang, ngayam na kunak nga responsable ka po ta, deta nga rodbisyo na. Nga, uminom iti arak sa no napalayusanin, no nabarteken kat, agwala-walamit nga rod. Nauyong kunak, tadangran na kami kasin yung ureubing kami pailaeng. Sakit bukod mi pa nga kakabagyan mi, kakabsat ti inak, lalaisen da kami pa eh. Lalaisen da ti inak. Detakit kami ta. Anak ka nga anak. Oh, nagsasarunong nga nang ipultit ka iti anak yo. Oh, katagasin man, manalon kayo ng agasawa. Sakit anak kayo nga anak. Tikat laing yung nga aganak kung natin may nga ikit ko. Kat no pa'y ubing kami lang kasin kat mauawatan minti mapaspasamak. Nga ubing kami pelaeng kat mabutbuteng kami tunggal makita mi ti amami nga agbarbartek. Nga imbes ko mga ti kinaubing mi kat agragragsak kami nga gayayam. Angin saan ta? Kasi ti may isang malim idi malagip ko ubing kami. Agid inom iti arak ti amami. Idi ta ayaban na ni manong ko nga Toyong. Toyong! Umay ka man! Gabot ang madama nga gayayam ni manong Toyong kat saan na nga intaltalek ti amami. Day tamat tendi pagpungtutan ni tatang. Toyo! Umay ka man kulagkan! Umay kay man! Manong Toyong, intan, agungit man ni tatangin. Intang arudin, baka bautin na ta. Mayla, saan mit siguro? Lapay ko man saan nung ako mga amin nagtulog ka itay, di kami ngayon intalik kadagos ni tatang. Masidag kami nga rod kay ni tatang, nga malasin mi, maangot mi, nga agat arak, malasin mi, nga titig-tignaynan kat nabarteken. Abay ka di kayong bayadagaos, ha? Apay nga, ay anay ko tatang, anay ko nagsakit tatang. Gabutan nagpigsa, ti panaghasog ni Manong Toyong, nagpigsa mo ti panagbugkaw ti amami, kan kuhana kada kami, nangyag ti amang mi, ni lolo mi, nga ama ti inami,
isungar ti pagyanan mi. Iti lugar da nanang mi. Iti aglawlaw mi, kat di kakabagyan mi, kakabsat da nanang, as tamet ten di naganak kadakwada, nga amang ken inang mi. Ay, saan mo nagadangdangran ta apukog? Nagasta unay mo ti parang baon-baon. Awan ti bibiyang mo. Awan ti bibiyang mo laklakayan ta anak ko dagitoy. Siyak ti mang disiplina kadakwada. Anya ti kunam. Awan ti bibiyang mo kunak. Katugangan ka lang. Anya ko matpakabibiyang ang makadigiti apugom. Siyak ti aking pudot kadakwada. Ay talaga nga. Oh my God naman. Kapit yan mong gabutan lakayak saan ka nga kabalan. Lolo, amang, tatang, tagdarding kayo. Tagkatlayin mo kang lakay, naarit ka. Batuin ka man. Mga pito takman nita kalabatang. Detitigong ko lang, paragin ka. Amang, tatang, natamaan di ulo ni Amang. Anya dayda. Barok. Tulungan dak. Agdardara ti ulok. Tulungan dak. Pilong. Arayatin dak ko mamatay akon. Nagsakit ti ulok. Tatang, may pinatom ni Amang. Anya. Ayop ka bayaw. Alay, patipunin ko. Kamatin tayo ni bayaw. Nagtaray. Tatang, agtaray ka, tatang. Tatang, Angkel. Saan yung kamatin ni tatang ni? Saan yung dagran ni tatang ni, Angkel? Di tanaamuan ni nanang, tinapasamak. Kastaunay ti danag na. Nagpaano na nga din anak ko. Nga Diyos ko, ayaw, amang ano papatayan dati amayo. Apaunay mo kami di ka nakakakabsat ko. Apa ka naskin nga kamatin dat bunen. Di mi amo nanang, basta nagpamyanan da nanang. Kasimit ni tatang. Baka ano dangranda ni tatang. Kaya di agsubli dagiti uncle ko, Uncle Mi. Nadamagan ni nanang, yan na, napanan na ti asawa, inan anuyo, awan babain nyo, ayop kayo. Apay kalaskin katangran nyo. Uncle, nagadin na daya ni tatang Mi. Awanin, inatay men. Talaga, rumping laing nga mamatay suna. Anya? Saan? Saan pala tayo tatang Mi? Ayop kayo. Pinatayo ti asawa. Idi mapan kami, idi tamapan mi sa pulen ti bangkay ti asawa. Awan met ti makita mi, awan met masapulan mi. Napan kami ti direksyon nga ng kamatan da kenkuana. Inkalida nga ta. Sipod idi, saan meten nga pagpagunyan dagiti uncle ko, dagiti auntie mi, ninanang ko. Nakagura da ni nanang da apeng nga isakit na pela ti asawa na. Apeng nga isakit na ti amami, dinto nga dinangran na ni amang. Dinangran na, binatunay ti dakkel bato. Ti ama ni nanang. Apay nga, kanunungan na pala asawa na. Gagangailaeng ta asawa na nga rod saan ka di. Kastaunay tiluksaw mi. Ket kastaunay tiladingit mi, tati pagarup mi ket natayan ni tatang. Ati amu mi ket tinagbatagbat nga agpaiso dagiti aangkel ko. Tagayam kasinyong ket di da nakamatan. Kasano nga di kami agatap. Nga natayen, nga inlimeng da inkalida, ipayanod da karayan. Kat makalawas metlaengin nga awan ni tatang. Di metla sumang peten.
Kanahin may ibagbaga, awan asiyo. Sa dinon na ipanan nyo ni Tatang mi. Irwayo ibagayo sa dinon na ni Tatang mi. Kagura mi met na kiti uncle mi. Tatingarod ang mumi kat pinapatay na nga agpaiso ni Tatang. Kasanuwag mahita. Kasanuwag pa nga biyagin tinim nga anak ko. Pinapatay yung metten di ampada. Awan asiyo. Awan asiyo. Idi ta napan nagpasumar ni Nanang tapno maamuan minus sa dino ti ayan ni Tatang no anyat napasama king kuana. Ket ko nati bakit nga nang buyon wano nang sumar. Si bibiyag kano ni Tatang. Nakita na kano nga limasat iti karayan nga nagpaamyanan. Ket dito nga nabang-aran ni Nanang nga dito nga napanunot na siguro agad nagawid iti ayanda iti lugar da. Napan kadagit ti partidos na. Kadagit ti naganak king kuana. Kaya nagpaiso nga adda isuna ijay kasi nyong adda ti amami iti family house da. Napan kami nga rod nga agkakabsat kadwami ni Nanang mi nga masaksakit. Kaya iti kagayan kami nga nagtalinaed. Iso tinagnaedan min tamabuteng ni Tatang kadagiti kakabsat ni Nanang. Amangan no papatayan da. No agsubli kami ijay badok. Edi pa nagnaed mi iti kagayan kasi nyong ket nagtinulong manen da Tatang ken Nanang iti trabaho iti talon. Nagaramid naman ti balay mi nga gagangay lang kasla kubo. Ket nakisina kami kadagiti apong mi nga naganak kada Tatang. Ti ammo mi idi kasin yung ket agsaya aten ti biag mi. No pay kanayon madlat nga uminom iti arak ni Tatang. Ti kinagagad nga agtalon ket nakatado itin ti maani mi, nakado ti irik mi, iti balay mi. Naawang pa yun ti pagiddaan mi ta puro irik mo ten tinagyan iti balay mi. Angin no kasanot kinaado ti maapit da iti talon kasin yung karaman mo't nga maapit ti biyag nga kunada. Tadita na kimaro ti sakit ni Nanang sa may samot ni Tatang nagkasakit mo't naidalit mo't. Naadaan iti nakaro nga uyek ni Tatang kasin yung ket ni Nanang mapanmangged imbes ka ni Tatang ti agluto ko angem saan mo't agalin na mo't ti sakit na. Ket di na minsan nga malem nga awan ti kanen mi ngagkakabsat ta saan nga nakaluto ni Tatang. Ingka palang makipangan kada apong yo. Nagluto dan sa anak nga nakaluto anak ko ta. Madiday tuyek ko. Sige Tatang, kami nga rod kada apong. Kaya di mapan kami dumawat kuma iti makan yanda apong mi. Apeng amin nga di nagluto ni Tatang yaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. Kada kadumot ti maluto ko ma. Hindi, takit sakit nan ti pagpambara. Ibagayo king kuana tagluto. Saan na kaya baybayan nga anak na? Paunay madan. Kaya di ta imbagami kay ni Tatang dahil nga imbaga ni apong mi. Nagpungtot ni Tatang. Dinarup na maten ti ama na kasinyong. Minalo na ni apong mi. Siyempre agad nadangran ni apong mi. Nagapad nga agama ket gapo kaday ta kasinyong nagawid kami manen di ta Ilocos. Nagsubli kami iti badok. Bimao met kid din ada ti pungtot dagiti uncle ko ken ni Tatang.
Inawad da kami metlaeng kasinyong kaasin na po Diyos. Anya na kinamalas ko na at idi agawid kami. Malagip ko dito uray no ubing kampay di. Malagip ko idi agawid kami nga nakalugan kami ti bus. Na disgrasya tinaglugan na may abos dita pagudpod iti Patapat Bridge. Nga adu tinatay nagasat kami taawan ti natay kada kami. Si bibiyag datatang ken nanang kastameten da kami nga innem nga agkakabsat. Iti panagyan mi panagsublim iti badok kasinyong kimarkaro ti sakit ni nanang. Nga idi mapan agpaagas ket ibaga ti doktor nga awanen ti namnama pay ni Mrs. Yo, Mister. Anya dok, dataning ti biyagnan. Saan nga maalay ti agas. Nakaroon dito sakit ti asawam. Dok, kasta. Matay ti asawag, Dok. I'm sorry, Mister. Awanan ti kabailan mi. Awanan ti maramid mi. Iso nga isagana yung kumantibagiyo. Kasano nga rod di kiti anak mi, Dok? Ubing pa di kiti anak mi ti asawag. I'm sorry, Mister. Saanin nga gimbagpay ni Mrs. Yo. Diyos ko kasi mo ti kiti anak ko. When kasi niyong nagsakit, ti maawanan iti ipatpatig iti biyag. Nagsapa kami nga maulila. Grade 6 ko laing idi. Tapanawan na kami ti inami. Pinanawan na kami tanapanin iti sa bali nga biyag. Di kat nakakaskasang. Gapoy iti panagsakit ni nanang. Saan na nga naaywanan nga nalaing ti buridek mi. Nagsaksakit met ti buridek mi. Tinaudi nga kabsat mi. Nga siyam nga aldaw pa'y laing nga natay idi ni nanang. Si marunumet nga natay ti kabsat mi. Nanang, abay inalam ka na kami di ading mi. Samo ko mapilagay na lalay suna nanang. Kasi di ading mi nagubing bay. Di ka nakasaksakit kasi niyong ubaek ti kabsat ko idi tamawa ng tipuot. Idi tagkirim-kirim ti matana. Nanang, andi, ni ading saan natay sa amin ni ading. Ang paunayan apo ko na. Siyam nga aldaw pa'y laing nga napukaw mi ti inami. Napukaw mi metten ti kabsat mi. Gapoy tinapasamak kasi niyong ket saan nga maawat ti amami. Ti pa nakapukaw mi kininanang kastametten ti kabsat mi. Ad-adan ti pa nagbarbartek na. Nga saan na kami lang nga binaybayan no di ket pinanawan na kami pa. Na di mi amon sa dinno tinapnapanan na. Nupay kasta kasi niyong gaputan na nakam kami met nga kakabsat. Ni Manong Toyong tinagtakderen nga panakaamami. Intuloy ko latamet tinagbasa ta kayat ko makabasa akmet. Kahit ko nagbalinak to nga maysa nga maestra, taday tati arapaap ko. Ang imdaksang gasat kasi niyong tagapoy ti kinarigat mi. Gaputi kinarigat ti panagbiag mi ket saan ko nga natungpal na itang arapaap ko. Sa anak nakapagbasan, ni tatang mi, nakibarbarkada. Kanayon nga makiinom. Agawid iti kay kayat na.
Aging nga agawis metten kadigiti kabarkada na nga aginom iti balay mi. Imbes ko mga aywanan na kami ng makisang sako ka iti pada na nga barte. May sapay nga kinamalas nga napasama kiti biyag ko kasin yung naminduan nga daras nga dandaniyak nga narames. Yung muna nga daras, balasita nga pala idi. Nga kasinsin ko pa nga mismo. Nga po bumalasita nga idin. Agtubo metten ti mansanas ko iti barukong ko. Puminpintas metten ti sukog ti bagik. Madlaw ko dagiti lalaki nga sipsiputan da. Nga nakapagpagkad ti perreng da kanyak. Lalo nung nakiting t-shirt ko, nung makikita ti puon ti barukong ko. Nga may isa kadagiti kakasinsin ko nga mamartek matlaeng nga pada ti amami. Tinang nanggandat nga nang rames kanyak. Nga nakigtutak lata idin nga makapuutak na rabini, nakaturog aki din, nakapuutak na naangot ko nga arak sa nadlaw ko nga nang rabaw kanyak. Idi agmulagat inaputan na tingiwat ko sana ko na nga. Saan ka makatagari? No kahit mo ikang katikwartam, basta saan ka nga makatagari? Saan ka gipulpulong, Mayla? Nagimas kang atan. Balasang kan. Saan, Manong? Saan? Ari ko! Tulungan, Dak! Imbag lahingin na napigsaak met idi kasin yung kinugtarak. Tinagbaitan tilupuna. Induron ko pinigsaak. Induron sa ako kinugtaran. Tinagbaitan tilupuna. Nga patsek nga natamaag na ti itlog na. Kastaunay ti taray ko idi kasin yung nagpaaraya tak. Nagkama nga kiti balay ti antik. Ako na, Andi, lukata nyo ti Rida. Andi. Ay niya launay butbuting mon. Dantaninak na ramesin, Andi. Asin no, tinagramaskin ka. Saan met ki dinagmalay ki, Andi. Dantani, bagta kinugtarag, iuto na. Andi, anya. Asin no, dahil nga lalaki. Kasinsin ko, Andi. Ayawan ba inda dahil nga kasinsin mo? Sa dito tayo na. Diyan ka mo, Andi. Pasapol tayo, karga tayo, magdaangkil mo. Sinapol da nga road kasin yung imawanen, pimanawen. Kapatyan mi nga napanin naglemeng, ta saan nga nagbalegi ti gandat na nga mangrames kanyak. May sapay nga daras nga dandaniak nga narames kasin yung idita ni amang mi gaputa kaslang panunutin na ti safety baka no maulit tumanen nga adamang rames kanyak o adamang gandat amang rames kanyak. Gaboy ti budbuteng ni amang mi nga mapasamak manen ti dandan niya pa nakarames ko no adamanin manggandat kanyak amang rames. Baga ni amang mi nga inak maturog iti sabali nga balay. Tana siya-sipak kano isadjay. Angim no sa dinumot tinapanakasin yung kisumit ti adda ayan iti mangrames kanyak. May isang arabi nga madamat buyami. Simrek deti ada nagkatok nga kaanakan deti aging balay. Imay nakibuy-buya pa kada kamit TV Angin madlaw ko nga siput-siputan nak. Deta nga kaanakan deti aging balay. Barkada kami deti anak na deti aging balay. Barkada ket isut kaidak nga maturog. Gapo adda kaidak nga maturog kasin yung ket kampante nga awan ti daga sa mapasamak kanya. Angim, idi tamat maturog kami ni ti barkada kasin yung kat madlaw ko nga adamanen.
adamanin rumabaw kanyak nga agat arak. Safety ko ma. Iti ayan ko nga balay angim saan met. Tagayam impakadagayam dati kaanakan ti aking balay wenno kasinsin ti barkada nga umyan. Kinaradap nakmeten kasin yung ati makadakas at daigim na nga paltog. Kuya, anya taramidin niyo, kuya. Saan ka makatagari? Makatagari ka, papatayin ka. Saan, kuya? Saan mo ririingin ti kasinsin ko? Saan paltugan ka? Nga po itinernervyos ko kasi yung kasladya ko nang nangeg digit imbagbagana. Kasladya ko nang nangeg digit imbagbagana. Gabuta, riniing ko ti barkada kasi yung kinudot ko kit nakariing. Dito yan nga kimulagtit lalaki nga nang karadap mangramis ko makanyag. Nagtartaray gapot nervyos na. Nagipulong kami itinanang ti barkada. Ket ti makadakes kiti bagana nga urita saan nakamat nga saan mo't nga nagbalay nga nang ramas keng kamayla balasang ko. Saan mo kadlat nga ipagbagat sa bali nga taon. Damta ka saritak today dyan nga kaanakak. Tamadi nga talaga ginaramid na. Ngim saan mo kuman nga ipulpulong iti asinuman. Ha? Tapos saan nga mabalod. Ngim, siguradwek nga saan to nga mapasamak. Manenday ta nga napasamak king ka. Sungawan ti pagdanagam, balasang kumayla. Ha? Saan mo nga ipulpulong yan, ha? When, auntie? Saan ko nga ipulpulong, auntie? Gapo ka kita nga napaspasama kanya kasin yung diya ko nin tuloy tinagbasa. Saan ko nin tuloy tinag high school. Pimanawak nga rod iti lugar mi. Napanak Manila. Dua kami kin manong ko. Dua kami kin ading ko kunak ko ma. Dati may kadua nga buridek mi. Nagkuyog kami nga napan Manila. Agtawenak pala iti ti 15 kasin yung nasursurok ti nagtrabaho. Nasursurok ti agbiag nga awan tinamnamain na nga tulong manipod kadagiti ang naganak. Gabutan ni tatang awan mati namnamain mi kini tatang. Nagawid kami metlayeng ijay dita Ilocos kasin yung imbes nga napan kami ijay badok. Siya, nagawid, saan nga iti badok, tinagawidak ko na kuma. Napanak iti kabugaw, nga isot na kaikamangan ti kabsat, mesa nga kabsat na dinanang. Kat iti kabugaw nga rod, tinagnaedak idin kasin yung nakinaedak kini antik nga naikamang. Kat dito yung met kabugaw nga namamok, tinagbalin nga asawak. Laklakay ngim siya, kabsat, ti asawa ni auntie. Kumbaga, bayaw ni auntie. Nangasawa kanya. Dakkel ti age gap mi. Angim, kaputa, kanayon maten nga nakamalmalas ti panagbiag ko. Siguro, agtal nun to siguro no, agsimpa ako, no, agasawa ako. Kaya adan to met kabadanga kon adan to katulong ako ni tibiyag. At saan lang siya akong nagtrabaho. Nariknak met nga ipatpategnak ti asawa kasin yung ket nasursurok met nga inayat isuna. Naadaan kami iti duwang anak kalpasan nga inalak met dagiti daddo mga kakabsat mi. Nakakaasi digiti kakabsat ko di badok. Mabaybayan ti tatangida. Sa aslawan bibiyang dagiti kakabagyan mi sadyay. Angem ti makadakes kasin yung ti ammo gidiket agsimpan ti biyag ko. Angem nakasawak bet gayam iti kaskini tatang ko nga mamartek. Angem nakarkaro pa'y tinaasawak.
Gaputaan muna nga amok mo ti mangged. Kat nagsadot mo ten. Siyak mo ten ti mapan makisik ka, makiraep, makigapas, nga ti asawak umininumla ti arak ti aramiden na. Nga kas ti amak, nauyong isunan no mabartek. Ano mabartek ket tilada nga aramiden na agipurwak ti anyaman nga mabalin na ipurwak. Agwarsyak. Dadailin na dagiti alikamin min. Kamusta man manulang aron ti alikamin min. Ada na minsan nga madama trabaho kiti talon, ada may mangibaga kanya. Ay Mayla, agawid kan kitni. Agwalwala man ti asawa mo. Ay nakastaunay man ti bartek nan, sakit ti anak mo. Ay na Diyos ko, ay agdardara ti ulo na. Ay nagawid kan. Anya, Diyos ko. Anya, malaki na malas na ito yun. Nagaget na ngagtrabaho kasin yung amin nga trabaho basta kaya. Agawat aktil labaan, kapanak agdalos ti balay. Kung purme nga trabaho, ayat ko lang nga damaygatan kung agserbi kadagiti anak ko, astameten, kadagiti kakabsat ko. At asawak nga agpaiso ang imawam met ti serserbina ta. Iyon una namat dagiti papada na nga bartek. Dagiti pada na nga awan ti pagturturungan ti biyagdan. Nakanayin ko met nga baga, agbaliw ka kuman lakay. Kitni kasi dagiti anak ta. Mabanugak matamang mangged. Agtrabaho ka please lang lakay. Wen ko na namat kasin yung angim saan namat nga aramiden. Inananusak latan. Gaputa iso nga ron ti ama dagiti anak ko. Angim di rata nagbaliw ti asawa kasin yung adapay dagiti gundaway nga impabalod ko isunat. Gapot pa nagwarwarsyak na. Dangdangran nakpayen. Diyos ko ay. Angim amok mat ti lumaban ni din Labanak mat ti asawa aglalon na bartek. Kayang-kaya kisuna Apay, yan muna nga ta. Tsak kabailan. Ano kasta nga dangran na. Pungutek mat talaga nga makiginabuak mat king kuana. Uri mataya kun kunak. Ang imiti may isa nga rabii nga panagapami kasin nyo nga linabanak manisunan gaputan na pigpigsa talalaki nga rod pinalek na ititugaw titiltel ko nga uri na nagdardara gapu kaday takit napan ko yung pablater ti asawak ako nakidarum ka pabalod ka palungsot kay ti pagbalutan ayop ka. Gaputa mabuti nga may balod kasin yung kat nagpakpakaasikan niya kapakawanet. No idi kat pinakawan ko. No idi mo unang gagundawan nga pinabalod ko kat pinakawan ko iso nakalpasan nga nagpakpakaasikan niya. Angin kadayta nga inaramid na sangkan nga mapakawan. Sangkan nga mapakawan pa Angin kinasarita nak dagiti naganak king kuana dagiti nakaikamangak. Ay, Mayla, anak ko. Ay, da kami ti dumawdawat iti pamakawan ti naramid king kati anak mi. Angim saan mo kuman nga pabalod pay. Saan mo kuman nga pabalod pay ti anak mi. Ngim nakaro ti naramid da kanya nanan. Nagkaro ti naramid da kanya kambuyo dayta. Nabayagin nagtip-tipelak di talabanak isunan nagkaro na tinarami na kanya. Nagdakkel ti sugat ko nanang. Uy namok balasang ko anak ko. Ang madimat nga paiso detar aramitin ti asawam king ka. Iso nga nasaysaya at siguro no saamon nga pabalod. Ang saan kayong nga agdindin na. Nga uray no sinaamon ti anak mi okay lain kada kami.
Ang hindi mo ko mapabalo di sunan kaasimod na kiti apo ko numabalod ti amada. Naamiris ko metket di kasin yung gundaway ko dito yan tapno mawaya-waya anak. Tapno may sinaag ti asawak. Saan ko metlain tuloy ti panangidarum ko iti asawak. Ngayon dito yan ngayon kadeng kung agsina kami. Ngayon gaputan na ikama kakadakwada. Nagdesisyonak nga makigasang-gasat iti abroad kasin yung nga orin ibatik dagiti anak ko iti awan serserbi ng asawak. At least adamat dagiti katugangak. Di nasisita ket mawaya-waya anak. Ket adagundaway kon nga makigasang-gasat iti balasiw taaw. Ang imi di agap aplayak pay laeng tapno makapag-abroad kasin yung adapay laeng met kinamalas nga napasama kanyak sa anak nga na-aprobaran kadati imunang nga agency nga nag-aplayak. Siguro kaputa sa anak nga high school graduate. Angim mabalin lata ko nada maipamuspusam dayta. Adda timulong kanyak sa bali nga agency. Angim kunak ma'am kasano nga rudket awam metenti usar nga kwarta ta. Nausar ko ang amin nga kwarta kon kadiji mo na nga nagaplayak. Saan na bale? Mayla. No kayat mo agtrabaho ka dito'y agency. O agtrabaho ka dito'y tadete sweldom maururnong ta iso ti pag-placement mo. Talaga ma'am? Mabalin? Wen? No talagang awan ti usarim nga kwartam di. Agtrabaho ka la dito yen. Mangged ka dito eh. Ay, sige ma'am. Sige ma'am. Thank you ma'am. 5 bulan kasi nyo nga nagtrabaho ak iti agency. Tapno laeng adati mausar ko nga kwarta. Nga agaplay iti trabaho. Nagaplayak iti Dubai, ididamok kasi nyo. Angin ti makadakes idi adak palat Manila malagip ko nga aga taptrabaho kiti agency. No tawagak dagiti anak ko. Nanang? Oh anak ko, kumusta kayo? Okay lang nanang. Angim api bagbagada nanang nga saan ka kanumet nag-abroad? Adda ka kanu iti lalakim nanang. Anya? Agpeso ka din nanang nga adda lalaki yo. Nga liliputan nyo ni tatang. Ay, saan nagpaiso dito anak ko? Sino tinangibagayin ka? Ni tatang. Saan nagpaiso dito? Ay, anya ka saan? Ay, anya ka saan? Ay, iladang ibagbagam iti anak ta. Iti anak mo. Iti bagam kiti akit adda ka iti anti lalakim. Abroad ka. Saan ako maka-abroad ka? Saan ka ba't ka nagturpos iti high school? Maka-abroad ka, ayaw mo daya. Kastamad ti pamati dagiti nakaikamangak kasin yung ngakas lang i-brainwash da pa yan dagiti anak ko nga adda kanu lalaki nga sa anak kanu nga agpaypay saan kanu nga agpaypayso nga agabrudak no dikat adda kanu iti kabit ko nga uri no kasanot panang kumbinsir ko, panang lukoy ko nga mamat, patsendak, dagiti anak ko ng saan. Di da mamati, nga nang awan ebidensya. Uray di adda ako ni ti Dubai, nga tawagak dagiti anak ko. Agawin ti amada, ti cellphone. Ay, tiladang ibagbagam man abroad. Adda ka iti lalakim ko naman. Sano nga mamati kami nga maka-abroad ka? Sika, maka-abroad? Awan adal mo? Kasano nga saan kita man dito number ko? International number dito. Ay, international. Amok pa mo daya. Baka tiladang inususar mo Iso nga kasta ti number mo. Anya ti pamaniknik nga kayat yu ay basta di kami mamatikin ka. Ibagam kidi nga da kay ti lalakim. Tiladang sabsabido nga mula ti panunod dagiti anak ko. So nga naramid ko kasi nyong idi nagsweldo matangak iti cellphone nga adda camera nan tati cellphone ko idi ti keypad laeng gimatangak iti baro nga cellphone nga adda camera na ti touchscreen ket dito yan nga nasursurok met ti nag Facebook idin
Na dati-dati kat saan, hang ko nga mo nakasano kat awamit igatan ko ti cellphone nga kasjay, nga touchscreen. Dita, pinicture ko, dagiti alagak nga ubing. Na syempre, anak ti foreigner. Insend ko kadakwada, kadagiti anak ko kasinyong kat di tadalaeng nga namati nga daag ti abroad. Dita agpapaw itak met 20 kwarta para kadagiti anak ko kasin yung kas na nagbaliw ti ihip ti hangin ako nada ti angin. Bigla mo na si mingpet ti asawak ti awan serserbi na nga asawak ko naklata at asawak matlata o rin nagsina kamin. Pati dagiti katugangak kasla nagbaliw damitin. Nagpakpakaasi din ti asawak, nagsinubyanan kami kasinyong. Kastamet yan digiti anak ko. Siguro inalukoy damit tirik na digiti anak ko nga kasarita dak nga subyanak ti amada. Sige ko nak. Sige. Basta agbalbaliw lakit ti suna. Nagkarimet ti asawak nga agbalbaliw kasinyong nga idyanan ti panaginom na iti sobra nga arak. Angem naglabas laheng ti bulan ay nagsublimot manen kaskas di meten nga din naisubli naman ti panaginom na iti arak nga tawagak nga mayra na nga nabartek. Nga ko nabartek kan sa. Ti amok man nun naikat mo ti aginom ha. Angem makaunget pa kasi nyo nga isula ka no matiliw-liwanan. Abos na tila agtrabahon aging ka nga naamuak nakadugayam utang na iti tersena di sari-sari store nakatututang na nga siyak tumadlat na agbaybayad nga no kasaritak ti aking kukwa deti store arak sigarilyo kasi daen di kita ti utangin na diyan mo ano si daen no pulutanin da deldelata ultimo sigarilyo na iutang na utangin na di mo agtrabaho gaputa adda ti abroad gaputa nakisinublyana na adanam na maen na nga binulan nga maawat da nga agserbi ka dakwada kadagiti anak mi di mo't manggay din ti asawak. No kasta nga agapa kami, agpungtot, naglalong mabartek. Baga na pa ka na. Di tangtangsit ka. Deta lang mo da. Adda ka lang, dita broda na, pagtrabaho ka ba lang. Kat no, pagsawsaw akti agkakamad ni ti asawak. Ilunod nak tumeten. Di ka kumakit di matay. Magkras ko matay plano nga pagluganam. Ito agawid ka. Ores di ka agawid dito yan. Agsangsangit ak ton nga iti siled ko no. No kasta nga sana pulos agbaliw ti asawa. Awan nam naman nang agbaliwen. Diyos ko, tilada nga nakiasawa ako na. Nagalas ka nga talaga nga asawa ko na. Di ta nga insubli da manen, ti panang brainwash da, kadagiti anak mi. Kaya dito nga inkeden kun kasin yung urin agpakpakaasin to manen nga subyanak isuna. Nga ornosen minto ti relasyon mi nga agasawang yung saanin. Tsaka talaga kayatin. Nauma ako, napunuan ako. Dinaramid ko kasi yung pinalabis ko pala yung timano bulan. Idita ag entertain nakmaten iti suitors ko.
Adumad di kiti padak nga si asawa ang im nagsinada. Kaputi madi nga aramid ti asawa da. At syempre, agsapol mo't iti kachat na. Ada nakachat ko kasin yung medyo lakay. Senior citizen, 61 titawid na. Nagwapo, kasla dalahin na nga Kastila. Medyo singkit ti mata na sa napudaw. E di in-accept ko ti friend request na kasin yung deta nga lakay. Nakitak ni Hawaiano Gayam. Nag-message nga dagos ko na hi Ma'am Myla. Olo, saan na ka ma'am sir? May sanaklain nga katulong diti Dubai. Well lang nga rod lah. Anya nga rod ti mabalin nga tawag ko keng ka. May lalatan? When sir, may lalatan. Sige. Nakita kami ti status mo, nakaipan, separated. So nga mas daawak. Anyat na pasamak na nagsina kay kinlakay mo. Ado nga rason sir. Diyak maibaga amin. Apig nga impalubos na ngagsina kayo. Deta nga laplapsat mo, Myla. Di la masayangan king kan. Ay, no siyak, ti asawa mo magit. Diyos ko, ulisan ka nga kanayon, saan ko baybayan? Nguray lamok kat saan nga dumapo king ka. No siyak ti asawa mo kuma, Myla. Si Kamet, sir. Insublik ka da tatangkin nanang nan, ti asawak, sir. Apay met, ngayon sublim ka da kwada. Awan nga, sir, serbi nga asawa, sir. Abusta sa dot. Nauyong pa, dangdangran na. Oy, madi saan nga dangdangran ti babae kas king ka, Myla? Ti pa may isa nga nang isinaakin ko na sir. Deta kinaranggas na. Mabartek, ipurwak na amin nga mga agdadail ka dagiti sanikwami. Ipurwak na pa dagiti badbadok nung kwan magapa kami. Paunay mo te. Sinayang na ka na, Myla. Ini istorya nga rod keng kuana dagiti napaspasama kiti biyag ko rason nga insinak ti asawak. Deta panang bebe anak na kita anak ko. Deta kinasadot na nagtrabaho. Ultimo bisyo na nga pagsigarilyo na. Apo aya. Iasa na mo't laaming kanyakon. Ako na ni Hawaiano nagsaimod kayam ti biyag mo, Myla. Renyarod sir. Awagan naklatan ni ti Fernando. Sir Fernando. Fernando laeng. Saan nga nagaputa Hawaiano akit seseren na kon. Ay, sige, Fernando. Amo, Myla, maasya naklaunay king ka. Nakalaplapsat ka nga babae. Sagad dangdangran na ka ti asawam. Nakasaysayang ka. Nagpintas ti sukok ti pambagim. No paibagam nga danduang anak yo. Idi asawam. Nimit sir. Bolero. Ay, Fernando. Bolero kamot kayam. Ado pa iti nagchachatan mi ni Fernando kasinyo. Saan laengen nga chat. No di kat kanayon meten nga tumawag. Ag telebabad kami meten. Dito nga naamwak. Di kabibiyag na mo ta. Aging nga nagdaton kanyak ti panagayat na ni Fernando Casinyo. Anyat ko na, Fernando? Kunak, ipatpateg ka unay-unay, Myla. Di ka managang-ango nga kasta. Baka maduktalan na ka ti asawam. Apay, ti amom, saan ko among nga da asawam, Fernando? Saan ka madanagan? Dapat anak mo. Ibaga king katipod no. Naka-violent ti divorce mi nga gasawa. Ha? Daapay met. Long story. Ibaga kladaking kan. Ada sakit a cancer ti asawak, Myla. Ha?
Ken talaga nga maditi relasyon min. Ta, edi siya tinagsakit. Pinanawan na. Nga si inala na digiti anak mi. Kasta ka di. Kasta tinapasama kiti at daki ti trabaho. Ada nariknak nga madi. Nagsakitak. Oh. Kaya digiti katrabahwak. Tawagan dati pamilyak. Tapno umaydak kitain. Hindi na ng ospitalak. Intaray da kiti ospital, digiti katrabaho. Tawagan dati pamilyak. Oh, guess what, Mayla? Tawagin kanyak, no, sino ti imay kadigiti pamilyak. Sino ti imay ng sarungkar kanyak iti ospital. Sino, Fernando? Awan. Saan nga ti asawag? Saan nga digiti anak ko? Katrabahwak. Di nga si kaso kanyak iti ospital. Iso nga naka-file ti divorce me. Ket, no, may divorce to. Agbalinak to nga divorsyado. Mabalindan doon ti agasawa, Mayla. Ha? Saan na ka di ngay patpateg, Mayla? Aminit king ka, Fernando. Naragsakak no kasarsarita ka. Naragsakak no kachachat ka. Ket no kas nga naragsakak. Malipadak na kiti problema. Maikat ti bannog ko. Kaslawan ti mapanpanunot ko nga. Problema di Pilipinas. No kasta. Adameten marikrik na mga ayat kanyak. Sigurado ka nga. Awan ti problema. Iti asawam. Awan, Mayla. Agtalik ka kumakanya. Ipatpateg ka unay-unay. Ipatpateg ka met unay-unay. Fernando. Tinawagak nga rod di tatang ko. Jebado kasi nyong gaputa binilin nak ni Fernando. Nga mabalin ka nagpaaramid kami iti bukod mi a kwarto. Iti family, iti balay mi, iti badok. Tinawagak ni tatang ko na, Tang, agpaw itak to kada kayo ti kwarta ta. Agpaaramid ak iti siled. Ita isariping yun nata tita balay tayon. Anya, apay kagpaaramid ka iti anak ko. Di kagpaiswanan na tatanggat adanubyok na Hawaiano. Aya, agpaiso. Uwin tatang, ay, Hawaiano kayo ba yata? Talaga nga nagsina kayo, niti asawam, di kabugaw. Uwin tang, awan kami, ay kasano nga di kita apu ko. Saan da pa nga amo tatang? Ay, naskin nga ipakamu maanak ko. Mga no, agsakit tinakim king ka, di kita anak mo, no, umasawa kat sa bale. Kagura da kan doon, aglalo kat adada, isisidong ti amada. Bakakit no, saan kayo matanagan tatang? Dahil ito nagawid kami kini Fernando. Nagtulag kami. Agawid agdita. Kahit agawid met isuna. Nagkita kami. Isang oras nagparamid kami ti silid dita tatang ta. Isot pagyanan minto. Kasano nga rin di kita anak yaw. Anak mo. Makaamuak to nung makisarita kadakwada tatang. Maawatan dan tumit siguro. Ay, kumbaa. Mukas ta nga talaga papasama. Ay, jaklaab mo no maawad da ngayon sukat mo ti amada. Mayla. Da kami kinitatang tinapansin mabat iti airport iti Talawag City kasinyong iti isasangpet ni Fernando. Ang ko lang kinitatang, tatang, si kaman pala ang ti, uritaan mo yung mitilanganan, da nakita yung mitiladawan na ti Facebook. Jak pala kahit tagpakita tatang. Mabainak yan mga no. Di ka sigurado. Mga no laklakay ti langana iti personal. Saan mit kiti tatang mga no kaduan at pamilya na. Ni, tayo siya yung tatang ni. Ay natataag pa iso ti ko nakadakaduan nga babae. Nakasarsalita na nga babae. Asawa lang sa. Ay, aglingid, aglimeng ang tatang. Nakailatan makisaritan. Amuin nyo man no asino dahi yung kakaduan ha. Ay, sige. Agure ka garaw. Nakasarita. Sir Fernando,
Siyak dati tatang ni Myla, sir. Ay, kasta ka di. Naibag nga malam mo. Tata, kulak na, tatang. Ay, when, Sir Fernando. Barok, kurayo lang ta kanya kon. Tatang, kastanto mo lati papanana. Sa dinungortiyan ni Myla, napananan ni sweetheart ko, ni Hanik. Ay, asino ka no, dagiti kaduam nga babae, Sir Fernando. Ay, barok. Ay, awan, may saklay nga imay. Tatang. Siguro nakita na nakasasaritak ti mesa nga babae. Nakasabayag ti aeroplano dahi jay, tatang. Adala kami sinaludsod na. Sa dino ti ayan ni Myla. Ay, nukasta. Saan mo nga kadwa na ti asawam? Sir Fernando. No, saan? May kangaro dito yan, Barok, Fernando. Tayam amukin ka ti anak ko, nga ni Myla. Ada sa jay, suna. Di tapayapayan nak ni tatang kasenyales nga saan nakadwa ni Fernando ti asawa na nagtarayak simabatak tingkuana sinabat nakmet kasinyong kadituyen nga inarakop nak itinakairot. Sa wakas nagkita tamet langin, honey. Basta unay ti panangarakop ni Fernando kanyak. Muna agundaway nga agarakop kami, ta muna nga agundaway nga agkita kami iti personal. Alpasan na, binisito na, mababain na. Nakita pa yun mismo ni tatang, anti problema kanya, ay dakay mo nataingan kayo. Uray, idi adda kami pailayang itilugan nga agawid itibadok kasinyong Manipod Airport. Permit pa ng bisbisito kanyak. Ti Hawaiano nga lakay. Maunay mutin ko na. Sako, ibaga, nakababain niya kanta ni tatang. Manano ko ma. Kitagasawat ang tumaten. Maawatan mo't ni tatang. Saan ka ni tatang? Ay, okay lang, sir. Danag kanya. Okay lang, Myla. Ang imsyak. Saan nga okay kanya, kunakin ko na. Di ka lang makururayin. Uri ta dandanin tayo, asidig tayo di badukin. Ijay tulatan, Fernando, mabalin. O sige, no isuti kayat mo. Di makadanon kami kasi yung dagos kami nga simrek, iti impaaramid mi nga siled, ket ditan, uri awan ti dinigusanen, punay. Dinigos nakmeten ni Fernando, kadagiti agek na kasing. Narugso pala dahil yung alakay ako nakiti panunot ko. Myla. Fernando. Kastagayam nga umagek ti Hawaiano ko na. Talagang kaslang mabisbisin ang launay nga. Sultupen na di mangan ano. Kanti amok idikasin yung gaputa 61 titawenan kat saan siguro nga makabael ko na ang nagbidutak nalalaing pengim iti asawa alagat lakay mit kiti asawa am samat nga lakay alakay nga kaskin ni Fernando agasim kasin yung kalpasan nang inagkaagkan tinadumadu mga paset ti bagi rabawan na nakapapahot ti pa ng bayo na kanya kasi niyo. Fernando. Myla. Myla. Fernando. Nag-imas ka, Fernando. Myla. Nakaimimas kamit, Mylas. Honey. Bayat ti panagden namin kasin yung pinanggap ko nga kasarita di kiti anak ko. Naamuan damot gaya men. Naamuan dati panggap kay ni Fernando ket
kinaguradak madigit anak ko no pay saan dang ibagang kanya kakaguradak ang dagiti tigtig na ida ti pa nang tratarda kanya nga inada kas lang saan dak nga ina ang madamdamak to istoryaen daytan. Makabulan nga padaya idita iti kaadda ni Fernando Casinyong naragsak mo ti pamilya ta naparabor mo kami ni Fernando. Nagtultuloy nga rod ti relasyon mi kini Fernando idita nagsubliak iti abroad nagsubli met iso na di Hawaii. Ket tunggal damagek no okay ti divorce dan saan pay kunana no manen damagek kaano nga malpas ti diborsyo da di nakanumet ammo di na masungbatan. Aging nga talo atawenen ti relasyon mi Casinyong nga nakapamindwa nga awid kami. Dito yung meten nga nang rugi ti mading nga ugali na. Agimon meten. Naimon meten nga no ada makita na nga post ko nga ada comment iti ibagada ko mga nga uy, ang ganda mo. Wow, ganda. Wow, ang sexy mo kunada. Bueno, ada lamang heart iti picture ko nga lalaki. Ada lalaki ko mga heart iti picture ko. Damagin na kanya, no asin no. Damagin na no anyat relasyon mi. Damagin na no lalaki ka no. Pauna ito nga lakayin ko na. Pauna ito nga lakay nga Hawayanon. Seloso mit gayan. Nga kunanabi kanya. Padasim ti mangluko kanyak may lang. Ipapatay ko dahil nga lalaki. Anya? Tilada nga mapanpanunod ko si Ka Fernando. Awan ti lalaki. Imbaga kini Fernando nga iti kaanuman ket sa anak to nga maadaan iti sabali nga lalaki ta isuting ket dengkon nga agbalin nga maudi. Maudi nga kataktakunay ko iti biyag. Naibagak deta Casinyong gaputa adda marikrik na akon nga ayat ket talaga nga sigurado akon kini Fernando aglalo idita imparik na kanyak tinesang sangayan nga ragsak. Nagtulag kami nga rod kini Fernando nga iti sumarunong nga panagbakasyon na panagkita mi saan kam to agususarin ti saan to agpipilsen, saan kami to agkonkontrol. Tapno nung masikugan na, tapno sigurado. Tapno nung saan nga agduadwa ison, saan nga agselselosen, saan nga agimimon, saan nga agat-atap, kadigiti lalaki nga agkumkumen iti posko. Kat imanugot met iso na Casinyong, diyan ko nagtumtumar ti kontra, digiti agas nga kontra iti panagsikog. Kakunana, no ano adan to anak min, alayan nanto ka na sa Hawaii. Tapos, maalanak to kano met isa jay, iti anak mi. No, konforme. Tulungan nak to kano, para ita analmen. Basta nagado di kati karina kanyak ni Fernando Casinyong. Ang imti ko naking kuana, kasano nga rod no sa anak agsikog. Kas pagarigan laing. Pampanunutik met di kati duwang anak ko, di kati kakapsat ko. Mabalin ka di nga agam product to matlaing. Nakunak day ta Casinyong tanti kayat na idikit agga for gudak dito Pilipinasen. Edi into no masikugan nak dito yak to nga agyanen sa anak nga agam abroad. Angim no sa anak nga masikugan kunak kaasimet digiti anak ko kaasimet digiti kakabsat ko tulungak ida bagbasaik pa ida. Ket kunana no saan na kano nga agsikog tulungan nakpay nga maka-abroad ngem saan na kano kayat nga iti Dubai. Insingasing na nga iti Hong Kong ti papanak. Tapno asideg kanulaeng. Imanugutak nga rod Casinyong. Gaputa iso ti aking bahala amin nga gastusek. Mayatak met kunak. Ati kunana basta di ka agsapulin ti sabali nga lalaki may lang. Karik ngitad ko aming king ka. Ay lalo manen, numasikugan ka. Gaputa sa anak nga nasikugan, Casinyong imayak dito yung Hong Kong.
Ta syempre, sa pulakmat nga suportaran ti anak ko. Kastameten ka di kakabsat ko. Nagtultuloy met ti relasyon mi ni Fernando ket nagtulaga mi iti sumarunumanan nga paragbakasyon na dita Pilipinas agawid aktumet ket padasen min tumanen ti agaramid bareng no masikugan nakton. Ang imi ti kaadak dito'y Hong Kong kasin yung adumet ti madamdamag kon nga edi kano naudi nga nagawid ni Fernando ket saan lang kano nga siyak tinawidan na. Anya? Adda kano sa bali nga babae na? Adda kano sa bali nga sinangpetan na? Malaksid kanya? Jak mamati idi kasin yung angim idi taadda mangad kanyak iti Facebook ket i-chat namot kanya ko nga isuna kano ti nobya ni Fernando. Ket siyak ti nobya na ko laka. Ay sinalangad ko ani Fernando. Nga idi bagaking ko ana. Ayop ka! Saan man lagay masisyak ti nobyam? Saan man lagay masisyak ti babae ti biyag mo, Fernando? Saan ka madalagan, Mayla? Wen, aminek, adu kayo. Ang imsika ti number 1 ko. Isungar nga idinagawid at nagdiretso aking ka. Ay, wen, ang tamukit nagawid ka, idin tagayam ka. At pala sa bali nga babae nga din magasam. Kasta unay ti pungtot ko keng kuana kasin yung takaslamat laengen may saak kadagiti kinolekta na laeng nga babae nga pagpapasan na tunggalag bakasyon dito Pilipinas. Ayop ka nga talaga. Nagbirok ka pelat sa balik at inted ko met aming king ka, Fernando. Unay no daag ti abroad uray da ka dita Hawaii. Nakunam no kayat mo nga ag video sexta. Aramidik. Aming kakayat mo nga iparamid kanyak. Aramidik uray mas nababuya kundi bagik. Inaramid ko aming king ka. Palibhasa dot kwartam. Maluklo ko na kamlat na nga babain. Malilaw na kamilatan nga awan adal nan. Da kami nga OFW. Ha? Kas na ka di Fernando? Nagsakit na dinaramid mo, anyak. Amom nga ipatpatig ka. Ay bagakpegeng ka nga dyan kaya mapukaw ka, Fernando. Jak paigid din makaturturog, makapangpangan nga nasaya at gapo kaday takasin yung aslak na mabagtitin. Kagit ko kumapain, tagtapwak iti building nga ayan mi. Ti ayan ti amok. Ay met langin numataya kun kunak. Kaysa dito yung agtultuloy nga marikna kasakit tinarami ti Fernando. Ay baglaingin ta kinasarita na nagiti kakadwak. Di kakadwak nga helper. Ay, agpanunot ka nga pala, ading ko. Saan lang nga isiso ti lalaki ti lubong? Adun to pa ti masaraka nga nasaysaya at nga misuna. Panunutem saan nga may sa ti lalaki dito'y lubong. Ang ipatpatig ko na una ni Fernando. May mayat pa yung namatay ako. Ay nga, nagmayat ka nga pakulan ni si Kamayla. Kasanor di kita anak mo. Panunutin di kita anak mo. Iso nga nag-abroad ka para kada kita anak mo. Saan ka tapno maki-boyfriend ka? Iti Hawaiano? Gaga. Tiladang ibagbagam nga uray matay kan. Ditak nga naamiris nga ustuda kasin yung ustuda iti bagbaga ti tattao nga. Sana may sa ti lalaki ti lubong. No apay ngamin nga may salaeng ti yung na binalakadan dakit di kasin yung sumapulak iti sa bali nga lalaki ket ibawing ko kano ti riknak iti sa bali. Inaramid ko nga rodeta ket ditan iti naamuan ni Fernando nga ada sa bali akachachat ko ket apo agpangpang tamet ten. Nga papatayan na kano dahil nga lalaki no asinuman kano awan kano ti mabalin nga mangraman kanyak awan kano ti sabali nga lalaki nga mangtagikwa kanyak tapapatayan na kano no adaman sabali nga lalaki nga mangtagikwa kanyak kuna ka apisi ka mabalin apisi ka nga mabalin nga mga halak at ado nga babae sak madi ha dito'y nga kunanan sige agawid ka tagden natan. Isinak amin di kita idod mga babae.
basta saan kang aglalaki. Oh, uritan na tayo matindi asawa. Nawayatan. No kaya't mo pagbasayag pa, digiti duwa nga anak mo. No kaya't mo gawitan, tagdan natan. Oh, taisinak digiti babaik. Oh, basta saan kang maginobnogyot sa bali. Awan sa bali nga mang tagikuwaking ka. Ang imjak kayat ko na kenkwana kasin yung ituloy ko ti trabaho akas OFW ta pagbasaig pa digiti duwang anak ko kunak. Gaabi nga yung pagbasahin pala idakit adamat awamot king ka digiti anak mo. Adamat iti asawam. Digiti isuti mang pabasa ati amada. Kasano ko mapagbasahin na ultimo sigarilyo na awang paigatang na. Dakitan to pala ang anak ko't pagdawatan na. Gabuta adda alawas kay titid ko kadigita anak ko isud dawatan na pagbisyo na. Sakit di pagbasahin na idan. Kat apay ngamin nga pagbasahin pala digita anak mo kat intakwil da kapayin. Anya? Katagpay sumay. Una agaw-awat da iti kwarta king kaangim. Malagip mo no kasanot parang tratar da king kaide. Nga ibain da ka digita anak mo. Oh. Kasi nakita kayo, 2 oras laeng. Makabulan ka nga nagbakasyon. Oh, di na kapikinayat nga may sarungkaran, di tabadok. Na brainwash ti panunod na kita anak mo, na pagbasahin pala ida. Malagip mo, hindi na bang kay jibigan. Oh, saan da kay nga, napang kay jamang inasal, napang kay nangan, angim saan da ka nga kinalamisaanan, da kita anak mo, kabainda ka. Kabainda ka. Lagi bim da ita. Sa akin di pagbasahin mi dan. When kasin yung pudnoti ko na ni Fernando, ibaindak dagiti anak ko. Taguradak nga po iti inaramid ko nga. Insinak ti amada ket nakirelasyon na kiti sa bali nga lalaki. Nga tunggal mariknak, tigura dagiti anak ko kanya. Agsangsangit ang kasin yun. Tinasisita kanya kat pagbasaik ita. Uray no ilaksindak nga ina. Basta mapagturpos ko ina ti panagadal na. Uray no didak to amon no agreduarda. Basta no pintas to ti pagtungpalan ti biyagda. Napatpatig ti anak ko. Ngem ti asino man na lalaki dito'y lubong. Saan ko nga isukat ti bukod ko nga ragsak. Iti masakbayan ti anak ko. Sipod idin kasin yung dagiti anak ko tinagbalin nga inspirasyon ko. Kat inaramid ko ti amin. Saan laing tapno no mapagbasak, mapagturpos ko idano dikit. Tapno no mapasublik ti panagayat na kanyak na inada. Kasi na po Diyos kasin yung kat napagradwar konti na unak iti kurso ng HRM. Katimet barok. Katimet may kadwa. Agpulis kanumit isuna. Kata palubos ni Apo agad. Itultuloy ko timang pabasa king kwan at parang makapatanurak pamat ti may nga pulis. Tapapulis kunto ti amada. No kastang agwarwar siya. Kat ita kasin yung okay kamin kadagiti anak ko. Ti agpaiso adda anak iti baro nga boyfriend itata. Agbibuya met laeng. Agbibuya. Actually, adapay kabagyan na nga agsursurat ti anatita. Ti sursurat nga ibasbasa ni Manong Nemi. Gaputa okay kami kadagiti anak ko. Maawatan ng digiti anak ko. Amudan ti puddo nga napasamak kada kami iti amada. Gaputa aging gaita ket kasjay pala ti amada. Nga agipulong kanyak ti anak ko. Nang nagadumit kami man ti utang ni tatang iji tersena ni iji sari-sari storen. Ay, Diyos ko ay. Wala pulos pagbalbaliwan ta ama yun. Uwin nga rog nanang.
Ibaga na iti nga sikat ti dakis. Isuna madgayam. Baglaingin ayon insina misuna. Itaamumin nanang no apel nga insina yun itatang. Malakit ananusan nyo lahat anak ko at amayo nga rod. Awang kayo no sa nga gapuking kwa. Sobramit. Nanang na kami pa pagdawatan na di katag na ti pagbisyo na. Di pagsayatan na kasin yung diti agda mga boyfriend ko itakit. Nasingid na kanigiti anak ko. Kaya't boto madigiti anak ko keng kuana. Ang imti problema kasin yung kasla di pa'y napukaw ni Fernando iti puso. Bakit? Impudnok med dayta nga banag. Iti baro nga nobyo ket kunana nakasagana nga guray nga mapukaw to met laing data nga panagayat mo keng kuana ket maibawing mo kanyak mayla. Agyaman naklaunay king ka. Tut. Daging baga dinagan na. Baka maigalisak. Agyaman naklaunay king ka. Tanaawat mo ti kasasaad ko. Ken makauray ka kuma. Rudy. Rudy ko lang latan. Makauray ka kuma, Rudy. Pagbasay ko pa iti may isang anak ko. When kasin yung imbaga kini Rudy, baro nga nobyo, nga agan anos pa'y laeng urayan na, takayat ko nga sa akto la agawid, nga agkasar kamin to, aywan agagden na kamin to, into no, mapagturpos kon, dati buridek ko, kat 6 years pa'y, kaputa, duatawin na pa'y, iti grade 11, grade 12, tapos 4 years ti college. So 6 years pa eh. Akit deta mo ti problema kita. Ta amangan no di makauray kasin yung. Aglalo ket inkadeng kumeten nga ibawing kon ti panagayat ko keng kuana. Sursurwe kon nga ayaten ni Rudy. Ang mamangan no masursurok to isunan nga ipateg kasin yung ijay tumeten nga ibagana nga saan na makauray. Ket deti ko matpabalakadak kada kayo. Kasano kati nga i-assure ko. Deti lagay yung problema kasin ay sender. Kunak amin keng ka nga ijay dirmanong nemi det. Ti problema na kinakada man ti problema na. Kuna na. Super proud da kasin ta kadagiti anak ko maipagpanakkel dakmet nga inada. Angin ti problema ka talaga kaditi boyfriend ko. Tiyak pa'y sukasin. Napatpatig kanyak ni Fernando nga Hawaiano. Angin talagang inkadeng kon nga lipatig sunan. At damot ka din na nga sabali nga babain. Problema ket ape nga saan ko nga. Ay sa bagay nabiit ko pa ngamin nga boyfriend da ito eh. Angim 6 years ko na. Makauray nga ta ni Rudy. Anya ti rumbeng nga aramiden mi tapno no makaanos kami nga aguray iti 6 years. Kitin bagak matking kuana ton malpas ti kontrata agbakasyon na. Actually nagkita kami kasin yung ada pa yun napasamak mi. Jack Pulse nagbabawi nga iso ti na boyfriend ko ita angem Jack may bagan no nyat problema. Basta kasano nga makaanos kami iti 6 years sakbay nga agden na kami nga for good ken ni Rudy. Balakadan dakman kasin ken pasensyakan kasin yung nga nakatidog deti ana wenno hanlatang balaka din pagbalinin talata nga happy ending. Kaya maawatan naman siguro ni may problem sender. Mayla. Ibaga talatan nga happy ending tapno kasla idikal man laeng ken problem of the day nga nagtipon. Aya. Parbangon dati no bilinan eh. Sender mabalin. Hante nga oy mga kasin saan yung balbalakada nen awang problema na. Sak lang kanu nga mintiket na nga mangibasa. Magustuhan na kanu nga bibuya no ko agibas basa. Awang met ti problema kasin ko lagi.
aman, ada. Tapos ibaga na kanyag di problema na.